ke la boraro ka jeno ntate setsiketsi ke sa ke di bona tjena ka mohlomphe mohlophisi e moholo ebe o di bona jwang ntate Mokgatlo wa Lesotho wa diagente o lokela ho nkela ditho tsa ona dikgato tse matla tsa molao ka sepheo sa ho hlaola bohlaswa bo etswang ke tse ding tsa tsona tse itjellang ditjhelete tsa mafutana ka sehloho tlasa sekgele sa bobuelli ba molao makgotleng. Moahlodi e moholo Sakwane o hanne dikopo tsa dinyewe tse neng di re lekgotla le phahameng le la molao wa motheo a mamele dinyewe tseo e le tse potlakileng. Sakwane CJ o itse diagente di botswa ha di etse mosebetsi o tswileng matsoho dikopong tsa tsona di bua dinyewe tse akgang tsa kopo ya hore ho latelwe molao wa motheo di sa ikatela ka buka ya molao oo. O bile a di tshwantsha le badumedi ba yang dikerekeng ba sa nka dibebele. O bile a leleka tse neng di tlile lekgotleng la hae di sena melawana ya lekgotla le phahameng. Ke makalla ho utlwa hore mosadi ya neng a fetotswe phofu ya thobalano ke mosadi e mong ka dikgwedi tse pedi tse latellanang Maseru ha Tshosane o qetelletse a thusitse ho ya fihla ha habo ke monna wa Mosotho Ntatemoholo Bokang Sekgwete. Mapolesa ha a mo phomotsa sebakeng se bolokehileng Maseru mona ho fihlela dipatlisiso tsa tlolo eno ya molao di phethetse nyewe e kene ka kgotla. Ke taba e tsebang le dipasohole hore ha dinokwane di ka lemoha hore phofu ya tsona e di tsebile eba di tla e senetha sepheo e le ho pata bopaki. Sena se bolela hore bophelo ba mosadi eno bo tsietsing e tshabehang. Hang ha morena wa Mahotela a utlwa mosadi eno wa Mafikeng a ntse a pheta ditaba tsa hae tse bohloko tsa ho fetola lekgoba la thobalano futanatsweng ya Moafrika, o ile a nyenyeletsa sepolesa a ba a fana ka dinomoro tsa Mosamaria ya neng a ntse a mo thusa. Ke thoholetsa mookamedi wa sepolesa sa Lesotho Monghadi Borotho Matsoso ka ntlafatso ya molawana wa sebopeho le tsamaiso ya sepolesa sa Lesotho e thabetseng ke mapolesa a mangata maemong ohle a sona. E file mapolesa ohle ho ya phomolong a le dilemo di 60 empa le ka batlang ho tsamaya ka mora dilemo tse 20 tsa tshebetso e ntle le tla lebohuwa ka tsohle. Ho bile ho ekeditswe maemo ka diofisi tsa staff sergeant le assistant police officer ho ba ka tlase. Ka hodimo Kompol o nketse sebaka ke Inspector General of Police e be bahlahlami ba babedi ba hae jwale ba tlatsetse ka di-commissionera tse tsheletseng ho tloha moo e se e le maemo a tsebang. Mehlodi e haufi le ntlokgolo ya sepolesa sa Lesotho e re DCP Paseka Mosotho wa Agente e se e le hlooho ya mafokisi a naha ena ha DCP Belemele Bajwa e le mookamedi wa sekolo sa mapolesa fela a sa tsejwe a na le mangolo a thuto a ho okamela sekolo. Manyela Kwaeng a re e le ho fokotsa ditshenyehelo tsa mmuso wa Amerika boemedi ba USA Lesotho bo ka nna ba kwalwa neng kapa neng. Taba ena ha e so tiiswe ke mang kapa mang ya nang le tokelo. Mosadi wa Mosotho o holofetse ka lebaka la bohlaswa ba booki le bongaka ba Lesotho bo fositseng tshebetso ya ho mo kwala pelehi ka mora ho pepa ngwana wa boraro ka thipa. Lekala la bophelo ha le bonahale le tshentse tsietsi ya motswetse enwa wa mofutsana. Ka ho tshwana diagente tsa basadi tsa Lesotho le balwanedi ba ditokelo tsa bana le basadi
ho balellwa le maparamente a basadi ba itsheletseng jwalo ka leihla. Ha o nepahetse, mmuso o lokela ho jara boikarabelo bohle kgolofalong ya mofutana eno wa motswetse. Bohle ba kentseng letsoho kgolofalong ya hae ba qoswe, ba lelekwe mesebetsing, ba be ba akgelwe tjhankaneng. Lena ke lentswe la ya hoang selleng. Long life mmuso wa Lesotho, long live. Long live. Re la buile haholo mohlophisi e moholo.